Anwyl gyfeillion, dyma ni yn y sil ola yn advent. Ac ai ar y dechrau'n deg fel hyn i ddymuno nadolig llawen i bob un ohonoch chi. Mae'r hyn sydd yn mynd i ddigwydd nawr yn y dyfodol agos ynglyn â'r oedfaon ar y sil a chydig yn anelwig. Ni ddim yn siŵr iawn beth sy'n mynd i ddigwydd a gweud y gwir. Mae clo mawr yn dod unwaith eto ar yr 8fed ar 20 o'r mis. Felly a fydd hawl dod at ein gilydd yn y modd ni wedi gwneud dros y misoedd diwethaf yma. Fi ddim yn siŵr ar hyn o bryd. Felly bydd rhaid i ni fod yn ofalus, parhau i fod yn ofalus, parhau i wrando ar y cyfarwyddiadau sydd yn cael ei rhoi. A gobeithio y bydd y clo hwn sydd ar fi'n dod yn mynd i fod yn help mawr i sicrhau bod y feirws yma ddim yn ymledu ar y raddfa aruthrol o gloi y mae'n gwneud ar hyn o bryd. Cadwch yn saff, mwynhewch y Nadolig, byddwch yn gall, byddwch yn ddoeth, osgowch gwrdd a phobl eraill yn y cyfnod hwn. Bendith fawr fo arnoch chi y Nadolig llawen i bob un ohonoch chi. Mae Methlehem yn chwarae rhan bwysig iawn yn hanes y Nadolig. Yn y ddinas honno, dinas mae'n cael ei alw yn y Beibl, a mwy na thebyg mae rhyw bentre bach gledig oedd Bethlehem yn y cyfnod hwnnw, yn y lle hwnnw beth bynnag y Ganed Iesu. Mae Bethlehem yn chwarae rhan bwysig hefyd yn yr Hen Testament. Mae'n chwarae rhan bwysig yn proffwydoliaeth Micha, a dyfynnu o'r proffwydoliaeth honno a wnaeth cynghorwyr Herod pan ddaeth y doethion i holi am frenin yr Iddewon. A thithau Bethlehem, fel yma Matthew yn adrodd yr hanes, ac yn dyfynnu'r proffwyd Micha. Ga i ddarllen rhan o proffwydoliaeth Micha yn awr. Nid fersiwn Matthew o'r dyfyniad, ond fersiwn Micha ei hunan yn y cyfieithiad Cymraeg, wrth gwrs. Ond ti, Bethlehem Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda. Ohono ti y daw allan i mi, un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol, mewn dyddiau gynt. Nawr mae Micha fel proffwyd yn haddysg iawn a hanes y genedl wrth gwrs, ac yn fel mae'r proffwydi eraill ac fel mae'r Iddewon yn gyffredinol wrth bod nhw'n edrych ar y ffordd mae Duw wedi gweithredu trwy hanes, maen nhw'n gweld patrymau, gwahanol patrymau yn amlygu eu hunain. Ac un o'r patrymau hynny yw, mae ym Methlehem y mae'r Meseia, neu'r llywodraethwr, neu'r un sydd yn mynd i ddod â trefau newydd i fodolaeth, yn cael ei eni. Dyna'r pwysles yma Micha yn ei roi. Wrth gwrs, y patrwm yw bod hynny wedi digwydd ym Methlehem o'r blaen. Ac mae Micha yn cyfeirio nôl at yr hyn sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Beth ddigwyddodd? Wel, un o Bethlehem oedd y brenin Dafydd. Ac mae Bethlehem y pryd hynny'n cael ei ystyried fel lle bach dinod, dibwys, ond oedd teulu pwysig yn byw yn y cyffiniau, sef teulu Jesse, ac oedd gan Jesse nifer o feibion. Ac mae Samuel, y proffwyd, yn dewis un o'r meibion hynny fod yn frenin yn lle Saul, yn Meseia, yn un yma Duw yn ei eneinio. A dyna yma Micha yn ei weld wrth edrych ar yr hanes rhyw
300 mlynedd cyn bod Micha ei hunan yn ysgrifennu y broffwydoliaeth. Ie, glywch chi'n iawn. Fe ddefnyddiais i'r gair Meseia wrth sôn am y brenin Dafydd. Dyna fel roedd Dafydd ei hunan yn gweld ei hunan, dyna fel oedd pobl yn ystyried y peth. Oedd y gair eneiniog, dyna yw'r gair yn y cyfieithiad cywir Cymraeg, i gair Hebraeg, Mesiach. Mi roedd Dafydd yn disgrifio ei hunan fel Mesiach. A dyna i ni'n gweld yn geiriau ola Dafydd fel mae'n Samuel yn cael ei hadrodd yn llyfr Samuel. Dyma eiriau olaf Dafydd. Oracl Dafydd fab Jesse. Ie, oracl y gŵr a godwyd yn uchel. Eneiniog Mesiach, Meseia, eneiniog Duw Jacob, canwr caneuon Israel. Dyna'r ffordd mae Dafydd yn disgrifio ei hunan yn ôl awdur llyfr Samuel fel Meseia. Ac mae hynny, y gair eneiniog, yn cael ei ddefnyddio sawl gwaith yn y cyfieithiad Cymraeg. Pam na yw'r cyfieithwyr yn defnyddio'r gair Meseia, wel mae'n berffaith amlwg am hynny, oherwydd dyn nhw ddim moyn cymysgu syniad o'r Meseia fel y mae yn yr Hen Testament gyda'r syniad o'r Meseia fel y mae yn y Testament Newydd. Amser bod e'n cael ei briodoli i Iesu. Dyn nhw ddim am i ddarllenwyr yr ysgrythurau i gymysgu lan y cysyniadau hynny. Ond yr un gair yw e. Nawr, mae Micha yn edrych yn ôl ac mae'n gweld mai o Methlehem y dath gwaredwr i genedl. Y dath un yn ôl y dehongliad nhw o'r hanes a dath i achub y genedl o'r argyfwng mawr oedd ni'n wynebu oherwydd y mysodiadau'r Philistiaid, oherwydd aneffeithiolrwydd Saul fel brenin ac yn y blaen. O Jerusalem ddim yn bod yn y cyfnod hwnnw, wrth gwrs, felly oedd y cyferbynnu rhwng Bethlehem a Jerusalem ddim yn digwydd, ond mae'n digwydd yn ngwaith Micha. Dyw Micha ddim yn meddwl llawer o Jerusalem. Dyw e ddim yn meddwl llawer chwaith o Samaria. O Samaria newydd gael ei dinistrio amser oedd Micha yn proffwydo ar y Syried wedi dinistrio Samaria. Ac oedd yr Assyried yn bygwth Jerusalem pan oedd Micha yn proffwydo. Ac mi roedd y bobl yn gyffredinol siŵr o fod fel ym mhob oes yn edrych at Jerusalem am waredigaeth, yn edrych at Jerusalem fel y man lle byddai'r bobl bwysig a chyfoethog, y arweinwyr naturiol y genedl yn dod ac yn gwaredu'r genedl o'r argyfwng. Diwna ddim yn mynd i ddigwydd, meddwl Micha. Diwna ddim yn mynd i ddigwydd. Nawr, mae yna batrwm arall yn ymddangos yn yr ysgrythurau hefyd. Un patrwm sydd yn edrych yn fach iawn ar ddinasoedd. Dyw dinasoedd ddim yn cael ei ystyried fel mannau lle mae gobeith yn mynd i ddod, lle mae arweiniad doeth a chall yn mynd i ddod. Dyw proffwydi'r Hen Testament ddim yn edrych ar ddinasoedd yn y modd nac awduron yr Hen Testament. Ac yr un beth yn wir am y Testament Newydd yn ogystal. Yna, Efengylau, beth bynnag. Nawr, pam? Os edrychwch chi nôl trwy hanes yr Hen Testament nôl i lyfr Genesis i'r dechreuadau'n 10, fe welwch chi mai adeiladu'r dinasoedd cyntaf yn ôl awduron llyfr Genesis oedd Cain. Cain y llofrydd. Cain yr un oedd wedi cael ei elltudio mas o drefn Duw. Nawr, ewch mlaen ychydig eto i hanes Abraham. Ac osgoi'r dinasoedd oedd Abraham yn gwneud. Mi roedd a'i deulu wedi dod mas o ddinasoedd Mesopotamia,
a Haran, ac wedi mynd I gefn gwlad Palestina. Ac yn y fan honno yn dod ar draws y dinasoedd fel Sodom a Gomorra. Dinasoedd yn cynrychioli llygredigaeth a drygioni. Ac yna symudwch ymlaen I Israelied neu'r Hebreed yn canfod eu hunain yn yr Aifft, yn gaethweision, a beth oedd gwaith y caethweision? Adeiladu dinasoedd I Pharo. Ac maen nhw'n cael eu gwared o'r gwaith hwnnw gan Moses ac yn mynd I wlad Canan ac yn gwrthdaro ar bobl oedd yng wlad Canan yn barod, pobl y dinasoedd. Y dinesig oedd y gelynion mawr. Y rhai oedd yn trio rhwystro'r Hebreaid ac atal nhw. Y dinasoedd. Ac yna chi'n cael y dinasoedd mawr fel Nineve, prifddinas Assyria oedd yn bygwth yr Iddewon yn nghyfnod Micha. Ac yna nes ymlaen, wrth gwrs, chi'n cael dinas Babylon. Ac yn y Testament Newydd mae Iesu'n osgoi'r dinasoedd. Mae osgoi Sephoris, sef prifddinas Galilea pan oedd yn cael ei fagu yn Nazareth. Mae osgoi Tiberias, y ddath yn brifddinas wedyn I Herod Antipas yn sefydlu'r ddinas honno. Osgoi'r ddinas. Mae'r ddinas yn cynrychioli drygioni. Ac mae'r thema yna'n rhedeg trwy'r ysgrythurau. Heblaw am amser ni'n cyrraedd Paul, wrth gwrs, mae newid yn digwydd. A mae Paul yn mynd i'r dinasoedd ac yn gweld y dinasoedd fel mae y dylid cenhadu yn ddyn nhw ac plannu'r eglwysi yn ddyn nhw. Mae newid yn digwydd yn y fan honno. Ond mynd â gwerthoedd Iesu mewn i'r ddinas. Nawr, mae hynny yn un o themau mawr yr ysgrythurau ac mae'n effeithio'r ffordd mae Micha yn edrych ar Jerusalem ac yn edrych ar Bethlehem. Bethlehem yw'r pentre bach yn nghyffiniau Jerusalem, rhyw chydig filltirodd o Jerusalem, ac mae fe Micha ei hunan yn un sydd yn byw mewn pentre bach arall Moresheth, sydd eto heb fod ymhell iawn o Bethlehem. Ac mae e'n edrych ar yr hyn sydd yn digwydd. Mae'n edrych ar yr argyfwng sydd wedi datblygu. Mae Samaria, prifddinas Israel, teyrnas y gogledd wedi cwmpo. Ac mae'r Assyried wedi gwasgaru'r bobl ar hyd y lle. Pam? Oherwydd drygioni y ddinas. Ac yn yr un modd mae'n edrych ar Jerusalem ac mae'n gweld bod yr un tynged yn mynd I ddigwydd I Jerusalem. Nawr, mae'n bwysig I ni gofio hyn. Ddigwyddodd e ddim. Ddigwyddodd e ddim yn y cyfnod mae Micha yn proffwydo. Fe ddigwyddodd ganrif ac 20 mlynedd wedi hynny, ond nid yng nghyfnod Micha ei hunan. Pam? Oherwydd I Hesecia, y brenin oedd yn byw yn Jerusalem, wrando ar Micha. Gwrando ar y proffwydi eraill. Oedd proffwydi eraill fel Eseia, Amos a Hosea yn cyd-oesi a Micha, ac mae nath wrando ar y rhybyddion. A digwyddodd e ddim. Fe newidiodd ei ffordd. A mae hwnna'n neges holl bwysig sydd yn rhedeg trwy'r ysgrythurau I gyd ac yn hanfod yr Efengil. Mae ei ganfod yn yr Hen Testament ac mae ei ganfod yn ei berffeithrwydd yn Iesu. Edifarhewch, newidiwch eich ffordd. Sdim byd yn anochel, so dinistyr yn anochel, so llygredigaeth dychrynllyd yn anochel. Fe allwn ni newid.
Ac wrth yn bod ni'n edrych ar argyfyngau ein hoes ni yng nghanol y cyfnod argyfyngus yma, gallwn ni ddod i'r casgliad dyw dinistyr ddim yn anochel. Dyw'r hyn sy'n cael ei rybyddio ddim yn anochel. Fe allwn ni newid, a dyna sydd angen i ni bwysleisio o hyd ac o hyd yn rôl proffwydol ni fel pobl yr arglwydd Iesu, fel disgyblion yr arglwydd Iesu. Yn rôl proffwydol ni yw dweud wrth y byd mas fyna, gallwn ni newid. Mae angen i ni newid. Nawr, amser oedd Micha yn byw, oedd e'n edrych ar Jerusalem fel canolfan llygredigaeth ac ati, pan oedd e'n proffwydo yn y modd y gwnaeth e. A mae e'n gweld y bobl yn Jerusalem yn rhoi bryd ar fwynhau hunain. Dyna beth oedd y cyfoethogion. Wrth gwrs, ym mhob man, ym mhob cyfnod, ym mhob lle, yn canolbwyntio arno. Ond nhw'n credu bod hawl ddwyfol ganddyn nhw i fwynhau hunain tra bod pobl eraill yn dioddef. Yn joio tra bod pobl yn marw yn newyn. Mae'r un beth yn wir am ein byd ni nawr, ynddo fe? Mae pobl yn canolbwyntio ar yn joio ac yn ddifater yn edrych mewn difaterwch ar pobl eraill. Pobl yn canolbwyntio ar fwynhad personol tra bod newyn dychrynllyd a dioddefaint yn ein byd ni, a tra bod y byd yn gwegian. Pobl yn rhoi blaenoriaeth yn yr argyfwng yma. Nhw ddim yn gweld bygythiad iddyn nhw eu hunain, felly maen nhw'n mynd at iddi i fwynhau eu hunain. Tra bod pobl eraill yn mynd trwy ddioddefaint yn colli anwyliad ac yn cael salwch sydd yn effeithio arnyn nhw weddill eu hos. Mae posibilrwydd newid. Ac mae eisiau ni bwyso gymaint ag y gallwn ni ar y bobl hynny. Mae angen i chi newid. Gwrandwch ar ffordd yma. Micha yn disgrifio'r bobl yma. Clywch hyn beneithiad Jacob, arweinwyr ti Israel, chi sy'n casau cyfiawnder, yn gwirdroi pob uniondeb, yn adeiladu Sion trwy dywallt gwaed a Jerusalem trwy dwyll. Y mae ei ffeneithiad yn barnu yn ôl y tal, ei hoffeiriad yn cyfarwyddo yn ôl y wobr, ei phroffwydi'n cyflwyno neges yn ôl yr arian, ac eto pwysant ar yr arglwydd a dweud, ond nid yw'r arglwydd yn ein misg, ni ddaw drwg arno, am hynny o'ch achos chi, bydd Sion yn faes wedi aredig a Jerusalem yn garneddau, a mynydd y deml yn fynydddir coediog. Sdim rhaid iddi fod fel yna. Fe ddath geiriau Micha yn wir wrth gwrs ymhen canrif ac 20 mlynedd wedi hynny pan gwympodd Jerusalem, achos nath bobl ddim gwrando o bryd hynny. Nid nhw wrando pan nath e proffwydo gynta o dan y brenin Hesekia. Mae eisiau ni wrando. Mae eisiau ni dderbyn y rybyddion. Ac mae'r newid yn gallu digwydd. A dyna sydd yn odidog meddau Micha ei hunan. Mae e'n mynd mlaen ac yn sôn am y newid a all ddigwydd ac a fydd yn digwydd pan fydd yr un sydd yn mynd i arwen yn dod i rym. Yn y dyddiau diwetha, bydd mynydd tir arglwydd wedi osod ar ben y mynyddoedd yn uwch na'r bryniau. Dylifa'r bobloedd ato daw cenhedloedd lawer a dwedewch ysgynnwn i fynydd yr arglwydd a'r darn hyfryd yna am droi cleddyfe a gweuwffyn yn offer adeiladol, yn grymanau ac yn sychau. Gallwn ni newid. Helpa ni newid o Dduw.